ag an níos seo tá cinine fut háchaí má feicsin go mu róg fós. Ceappain do bhéit mú amach ar heí ébre tiile ébrina. Tás an grinnemuid beidir caiiciis na seaachnaí ró ní me a gar blian ach ceapan go bhéit mu a sébrin tiileoine maiall catúine tú líanaach an CEO agus ní tú cinnte bin an post a bhhaitachse. Díine os méis gan clúach kitse an teachar ach tá daine an bhfuil táach ón chéblin kitse an so brahann sé riad ar an duine a héontáid líanamach CEO na gar go cóiste. Well, ní le réide because mat tú go maiid go ginn sinir tá seo mágad tú cinneal leis agus mat go maiid gan sin bhistí an bhistú ní sin. Yeah, gom héin sé mar is tá sim na difriúlam agus ní man an beidir rá cintíana fi láthirsa tásúlam go an ráíana scéad coplaíon eile. Ceapan bhfuil tean deachar cineana mar tú mus gur an CEO líanaach agus ní go leor an cinnta bine tú mus gur dhéanagus tá tú go leoríocht chuir seach sa goiste agus beidir heachtamach leir cinns nach chu tú sásta leis. Ní sam tá sé deachar ceapain.